¿Sabías tú que esta lancha de carga puede transportar hasta 300 toneladas de carga? Difícil de creer, pero sí es posible. Esta lancha viaja desde San José del Guaviare hasta Puerto Inírida, Guainía. Este viaje puede durar aproximadamente hasta 8 días. ¿Te imaginas tú viajar todo este tiempo por el río? Pero en realidad viajan con mucha comodidad, ya que esta lancha cuenta con 3 habitaciones, un baño y cocina. Incluso tienen una antena Starlink satelital que les permite conexión en todo momento. Comenta si habías visto una lancha de carga y suscríbete para más contenido.